Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Унта вӑл хулари шыв тата канализаци тасатмалли пӑрӑхсен ӗҫ-хӗлне тӗпчерӗ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ хула ертӳҫисемпе, депутатсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫын организмӗн 80 проценчӗ шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та унӑн пахалӑхӗнчен сывлӑх епле пуласси нумай килет. Республика Пуҫлӑхӗ шыв тасатмалли организацире пулчӗ. Кунти техника паян кивелнӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Васильевич предприятие модернизацилес ӗҫе вӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Объекта паянхи кун ыйтӑвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнетмелле, Шупашкар предприятийӗсенчен вӗренмелле. Энергие перекетлекен оборудованипе усӑ курсан йӳнӗрех те тухӑҫлӑрах пулӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хула хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе, ӗҫре ӑнӑҫусем тунисене Тав хучӗсемпе чысларӗ. Пухӑннисем умне тухса калаҫнӑ вӑхӑтра Михаил Игнатьев ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Республика Ҫӗмӗрле хулин администрацине нумай пулӑшу кӳрет пулин те, коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем паянхи кун та ҫивӗч. Подрядчиксен айӑпне пула ҫынсем юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫаймаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ администраци ӗҫченӗсене ку ыйтупа лайӑхрах ӗҫлеме, муниципаллӑ предприятисен финанспа хуҫалӑх ӗҫ-хӗлне йӗркелеме чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Евгений Анисимов. Ҫут ҫанталӑк хӑрушсӑрлӑхне хальхи вӑхӑтра тимлӗх уйӑрмасан пуласлӑхра пысӑк инкек сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа ҫак ыйтӑва патшалӑх шайӗнче тимлӗх уйӑрмалла. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк управӗн прокурорӗпе Вениамин Селифановпа тӗл пулчӗ. Вениамин Селифанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион шутланать. Чи малтанах республикӑра тирпейлӗх хуҫаланнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас енӗпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем тунине палӑртрӗ. Йӗркене пӑсакансене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Чӑваш Енре тавралӑха сиен кӳрекен япаласене Раҫҫейӗпе вӑтамран илес пулсан виҫӗ хут сахалрах, Федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан пилӗк хут сахалрах пӑрахаҫҫӗ. Федерацин М7 ҫулӑн районӗ ҫывӑхӗнче вара кӑтартусем япӑхрах. Республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту пӑшӑрхантарать, тӗрлӗ учреждение ҫитме тӳр килет. Анчах та лару-тӑрӑва уҫӑмлатма май килмесен вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен унӑн йышӑну пӳлӗмне килсе пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Тамара Асанова Йӗпреҫренех ҫитнӗ. Михаил Игнатьевран вӑл Улатӑрпа Йӗпреҫе ҫыхӑнтаракан ҫула юсама ыйтрӗ. Республикӑри транспорт министерствине ку ыйтӑва явӑҫтарнӑ терӗ Михаил Васильевич. Паллах, пӗтӗмӗшле ҫак ҫул лаптӑкне юсама май ҫук. Ҫавах та икӗ ҫул хушшинче ку ыйтӑва татса параҫҫӗ. Хальтерех унта шӑтӑк-путӑксене хуплама палӑртнӑ. Алим Андрианов Муркаш районӗнчи Паскасси ялӗнче пурӑнать. Вӑл ял-йыш шӑпишӗн пӑшӑрханать. Ялта фельдшерский пункт строительство ҫинче ҫак пункта вӑхӑтра строительство пӗтересси шанчӑклӑ япалах-ши ҫавна пӗлес килет. Эпӗ тӗллев лартрӑм. Паянхи куна кам ҫак ӗҫе хутшӑннӑ, хутшӑнать, подрядчиксем. Паянхи куна пӗтӗмӗшле илсен пирӗн торгисем пулса пӗтнӗ. Юридика енчен илсессӗн правоустанавливающий документсем хут веҫех алӑ пуснӑ, ҫирӗплетнӗ. Юлашки ФАПне пирӗн кӑҫал август уйӑхӗнче хута ямалла. Вот сирӗн Шуркасси Элпи илес пулсассӑн, эсир Муркашенчен, да? Эп каласшӑн, август уйӑхӗнче вот хута каймалла. Вӑрмар районӗнчи Мария Дмитриевӑна та асфальт ҫулсем япӑх пулни кӑмӑлсӑрлантарать. Ҫӗнӗ Кавала ҫитиччен ӑна сартарасшӑн. Пысӑк кӗпер турӗҫ федераллӑ шучӗпе железная дорога урлӑ. Вара федераллӑ ҫулпа пирӗн халь халӑх утать Урмара. Вӑрмара ӗнтӗ, Вӑрмара утать. Машинсем ҫӳренӗ ҫул хӗррипе утаҫҫӗ ӗнтӗ, да? Ҫул хӗррипе мар, машин ҫулӗпе утатпӑр. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ пылчӑк. Пурте варланатпӑр. Вара мӗнле калас, питӗ ялӗ пӗчӗккӗ мар, 221 кил. Но ҫав пӗчӗк ялта 447 избиратель. 69 ача утать Вӑрмаралла. 49-шӗ ҫав пекех пулчӗ пуль. Питӗ шутласа ларас терӗм. 49-шӗ шкула утать. Вӑрмар шкулне. Пысӑк шкула. Ҫук, ҫуран. Вара 19-шӗ ача садне утаҫҫӗ антан. Эпир аслӑ ҫулпа 500 метр пирӗн ҫанта. Питӗ йывӑр вырӑн. Эп ӑна администрацине те темиҫе хут кӗрсе тухнӑ. Администрацисем халь проектне Ҫавӑнпа панӑ проект 800 тенкӗ, 800 пин тенкӗ тӑрать. Малалла ӗҫ пымасть вӗсен. Паянхи куна сире пӗлмешкӗн эпир каласшӑн, кӑҫалхи ҫултан пуҫласа, 2025 ҫултан пуҫласа, эпир 100 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр республика шайӗнче ял тӑрӑх урамӗсене асфальт тумашкӑн. Асфальт анчах мар, тӗрлӗ тӗслӗ машинӑпа яла кӗрсе, ӑҫта вӑл тесе калатӑр, 500 метр ҫитмест ачасене шкула автобусӗпе ҫӳремешкӗн мӗн тумашкӑн. Ҫын ҫӳремелли тротуар. Юнашар тротуар пирки эпир калаҫатпӑр. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта пурӑнакан вун-вун ҫемье авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттере куҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Вӗсем авариллӗ йывӑҫ бараксенче пурӑннӑ, шыв ӑсма урама тухнӑ, пӳрте вара кӑмака хутса ӑшӑтнӑ. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене алла тытсан савӑннине ниҫта пытараймарӗҫ. Ҫурта туса пӗтернӗ, хваттерсене валеҫсе панӑ. Ҫынсене хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫариччен вара хула влаҫӗсен ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухма тивет. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттерсемпе паллашса вӗсене хак пачӗҫ. Кунта шыв, газ, ӑшӑ кӗрет. Ҫынсем хваттерсемпе кӑмӑллӑ. Акӑ Фучик урамӗнчен куҫнӑ ҫемьен ҫурчӗ 48 тӑваткал метр пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра вӗсене 63 тӑваткал метрлӑ хваттер уйӑрса панӑ. Хушма лаптӑксемшӗн кил хуҫин тӳлеме тивмӗ. Укҫа-тенке хыснаран пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртмен-ха. Ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсенче купаланса выртакан ҫӗр муклашкисем, асфальт вырӑнне бетон плитасем. Строительство компанийӗ мӗнпур ӗҫе ҫу уйӑхӗн вӗҫне туса пӗтерме палӑртать. Анчах та ку ҫӗнӗ хваттерсене куҫма пӗрре те чӑрмантармасть. Кӳршӗри ҫуртсене ҫитес вӑхӑтра 59 ҫемье пурӑнма палӑртнӑ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсене куҫарас программа темиҫе тапхӑрпа пырать. Хальлӗхе 161 ҫемье хӑтлӑ хваттере куҫнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, кӑштах ҫак программа ӗҫӗ вӑхӑтлӑха кая юлса пырать. Мӗншӗн тесен бюджет укҫине те перекетлеме тивет. Пасарта сутӑнакан хваттерӗн тӑваткал метрӗ 42 пин тенкӗпе танлашать. Кунта вара социаллӑ нормӑсене пӑхӑнса 28 пин те 400 тенкӗпе туянма май килнӗ. Ҫак шухӑша хула депутачӗсен пухӑвӗнче йышӑннӑ. Сӑмахран, пӗр хутлӑ хваттерсем кунта пулман. Вӗсен проектне тума тивнӗ, аукцион ирттернӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, кунашкал мерӑсем хула бюджетне ҫур миллиард ытла перекетлеме май панӑ. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем яланах нумай. Вирус инфекципе чирлекен ҫынсем юлашки вӑхӑтра нумайланчӗҫ. Хамӑра чир-чӗртен упрамашкӑн вӑхӑтра прививка тума сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Енре иммунизаци эрни пуҫланать. Ӑна мӗнле шайра ирттерме хатӗрленнине Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Акци ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшӗччен пырӗ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май вӑрҫӑ ветеранӗсене пневмококк инфекцийӗнчен тӳлевсӗр прививка тӑваҫҫӗ. Ҫавна май республика бюджетӗнчен 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем кирек мӗнле поликлиникӑра та прививка тутарма пултараҫҫӗ. Вакцина витӗмӗ пысӑк. Сусӑрланас хӑрушлӑха чакараҫҫӗ, пурнӑҫа вӑрӑмлатаҫҫӗ, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех канашлура Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча больницин тӗп врачӗ Светлана Кожевникова калаҫрӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫемье вакцинаци центрӗ уҫӑлать. Унта ачасене те, аслисене те прививка тӑвӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетекен мелсем хӑйсен усӑлӑхне пурнӑҫра тахҫанах кӑтартса панӑ ӗнтӗ. Анчах темшӗн юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ ачисене прививка тутармасӑр вӗсен пурнӑҫ тата сыхлав прависене пӑсаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашнин хӑйӗн яваплӑхне туймалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Пушар тухас хӑрушлӑхран никам та сыхланман. Унран мӗнле асӑрханмалли ҫинчен Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Урамра ҫуркунне. Канмалли кунсенче шашлык пӗҫерекенсем, вӑрманта вӑхӑта хаваслӑ ирттерме юратакансем ҫителӗклӗ. Сад-пахча таврашӗнче курӑк ҫунтарса йывӑҫсене касакансем те нумай. Ун пек чухне кӑвайт чӗртес пулсан хуралтӑсем 50 метр аякра пулмалла. Анчах час-часах инкек тухса унта хӗрлӗ автан алхасать. Паянхи куна илсессӗн Чӑваш Республикинче пирӗн 293 пушар пулнӑ. Вӑл 12 пушар нумайтарах пӗлтӗрхи тапхӑрпа шутласассӑн. Вӑл пушарсенче 44 ҫын вилнӗ. Хӗрхи ҫын сӳрен кӳлнӗ. Пирӗн ҫуркуннехи тапхӑр ҫитет. Ҫынсем дачӑсене кайма пуҫлаҫҫӗ, ялсене ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи пушарсене илсессӗн, тӗслӗхрен, Вурнар районӗнчи пушар пулнӑ. Пӗр кил хуҫалӑхӗнче хӑйӗн кил хуҫалӑхӗнче вӑл килте картара курӑк ҫунтарнӑ. Курӑк ҫунтарсассӑн вара ҫулӑмӗ ҫуннӑ май кӳршӗ мунчи ҫине куҫнӑ. Вара ҫав ҫынна административлӑ айӑп тыттарнӑ эпир и уголовное дело пуҫланӑ. Вучах чӗртсен ҫил хӑш енне вӗрнине те сӑнамалла. Унсӑрӑн пушарнӑйсене чӗнмелле. Пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнман хуҫасен 1000, 1500 тенкӗ штраф тӳлемелле. Юридици сӑпачӗсен 150, 200 пин тенкӗ кӑларса тыттармалла пулӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа наци музейӗнче курав йӗркеленӗ. Тӗп тӗллевӗ паянхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ ветерансене тав тӑвасси. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова уҫрӗ. Ҫак курав хула ҫыннисемпе хӑнисем валли пысӑк парне пулнине пӗлтерчӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче концерт тата театр организацийӗсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ӗҫне-хӗлне кӑтартаҫҫӗ. Тепринче ачасен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫне сӑнлаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен портречӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсен уйрӑм ветерансене сӑнланӑ ӗҫӗсене тӑратнӑ. Пулас художниксем ветерансене ӳкерес акци пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Паянхи куна 90 ытла ветеран портретне хатӗрленӗ чи лайӑх ӗҫсене хӑйсенех парнелеме палӑртнӑ. Погляди на моих бойцов, Целый свет вспомнит их лицо. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ачасен патриотизм туйӑмне аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хаяр ҫапӑҫусенче кӗрешнӗ паттӑрсене асра тытса «Патриот» шырав отрячӗ Шупашкарти 38-мӗш шкулта уҫӑ урок ирттерчӗ. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусенче пин-пин совет салтакӗ хыпарсӑр ҫухални ҫинчен пурте пӗлеҫҫӗ. Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнакансем ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ салтаксен докуменчӗсене, патронӗсене, пулемет тата автомат дискӗсене савӑт-сапа тупаҫҫӗ. Ырӑ хыпар ҫывӑх тӑванӗсем патне самантрах ҫитет. Федерацин суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗн ҫумӗнче йӗркеленнӗ «Патриот» шырав ушкӑнӗ шкул ачисене Раҫҫейри шырав отрячӗсем пирки каласа пачӗ. Вӗсем ырӑ пуҫарӑва кашни ҫулах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Уҫӑ урокра ачасем ҫапӑҫу хирӗнче тупнӑ ҫар хатӗрӗсене те тытса курма пултарчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем ҫӗршывӑн мӑнаҫлӑ историйӗпе тепӗр хут паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Чӑваш халӑх писателӗ Илпек Микулайӗ ҫуралнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет. Вӑл ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван халӑхшӑн литературӑна юратакансемшӗн ҫыравҫӑ Хура ҫӑкӑр роман тата ытти кӗнекесен авторӗ пулнипе паллӑ. Чӑваш наци библиотекинче Илпек Микулайӗн асӑну каҫӗ иртрӗ. Николай Ильбеков чӑваш литературинче, чӑваш халӑхӗпе унӑн историйӗнче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Писатель сӑвӑ, проза, пьесӑсем те ҫырнӑ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине те хутшӑннӑ. Ҫакӑ унӑн хайлавӗсенче сӑнарланнӑ. Чӑваш чӗлхин тасалӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ вӑл, нумай ҫыравҫа ура ҫине тӑратнӑ. 25 креп кунне килнӗ. Пуҫласа ҫырма пуҫланӑ сӑвӑсем, калавсем, куҫарусем тунӑ пуль. Вот ҫавсене вӑл асӑрхасах тӑратчӗ те вара хӑйӗнчен вӗҫертместчӗ. Вот, яланах ыйтатчӗ, эс паян мӗн, мӗн ҫыртӑн, мӗн ҫырнӑ, ӑҫта пичетлерӗн, мотор, эс паян выҫӑ мар-и тетчӗ, тӳрех укҫа сӗнетчӗ кӗсьенчен кӑларса. Ҫавӑн пек питӗ чунлӑ, ҫепӗҫ чунлӑ ҫынччӗ вӑл. Мӗн, ҫамрӑксене пулӑшма хатӗр ҫынччӗ. Унӑн чылай хайлавӗ чӑваш шкулӗн литература программине кӗнӗ. Куҫукпа чӗрӗп, Кӑмпара, Эпир совет салтакӗсем, Тӑватӑ кун, новеллӑсем, Ҫӗнӗ ҫын, Сурпан, Тимӗр тата ытти кӗнекене паян та вулаҫҫӗ. Любовь Федорова Илпек Микулайӗпе Чӑваш кӗнеке издательствинче паллашнӑ. Вӑл манпа питӗ ӑшшӑн калаҫрӗ. Хӗрӗм тет, литература ҫулӗ ҫине тӑтӑм пулсассӑн ҫак социализм, реализм меслечӗсене ӑша хывса витӗмлӗ халӑха ҫывӑх чӗлхепе ҫырма тӑрӑшмалла тет. Литературӑн та кукӑр-макӑрӗсем, сукмакӗсем питӗ нумай. Илсе вара тӗрӗссине ҫырма тӑрӑш, ӑшран мӗн тухнине ҫак пурнӑҫра ҫынсене тӳрленме пулӑшмалли сӑнарсем тумалла терӗ ӗнтӗ. Виталий Станьял каласа панӑ тӑрӑх, Илпек Микулайӗ питӗ ӗҫчен, лара-тӑра пӗлмен ҫын пулнӑ. Ахальтен мар ӑна тепӗр чухне Илпек, Ҫилпек тесе чӗннӗ. Хайлавсенчен чи паллӑраххи «Хура ҫӑкӑр» романӑн пӗрремӗш кӗнеки 1906 ҫулта, иккӗмӗшӗ 1962 ҫулта пичетленсе тухнӑ. «Хура ҫӑкӑрта» писатель чӑваш халӑхӗн 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи йывӑр пурнӑҫне тата ҫӗршывра пӗрремӗш революци умӗн пӑлхав юхӑмӗ ҫӗкленнине сӑнланӑ. Хура ҫӑкӑр тухнӑранпа кӗҫех 60 ҫул ҫитет пулин те халӑх ӑна паянхи кун та юратса вулать. Мӗншӗн-ши? Мӗншӗн тесессӗн Илпек Микулайӗн чӗлхи пӗр вӑхӑтрах ҫӑмӑл та, тепӗр енчен пуян та. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.